Isn't it true? No, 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 no. No, no, no. Why yuh nuh address Jamaica? Who address India first? Where yuh come from? A bloodclaat Africa yuh come from too. What yuh don't know, Indian people is from Africa also. That yuh don't know. Mi nuh come from, mi background from Africa. Mi background from Africa. Mi nuh dirty like yuh. Him don't see? Indian people is from Africa. Mi know mi family know Adam and Eve born in India. Guyana, yuh bloodclaat. A nuh Guyana yuh come from, somebody go to belong a Guyana. India. And India is richer than Africa. If India rich and down deh so dirty and cranny. Mi nuh waan see rich. If India, one thing though, yuh see di people dem weh have money. India, one thing though, yuh see di people dem weh have money.